banana sexim dan ana veo hite mod hi hitia hi at neu newa grinder sunga hi koiding chema sanga cho i he thingma sanga hi apu ho jong hi ananen thei hi za cho ki sop thinga i sop thing zo phale ki a ki banding le grinder hi ki koidu ji hi e mod hi hi za bolding ti mong pu in a grinder alit aneu pu jong a hi in shooting jong le ima te za bol the hi in ken wang chu ke ho jong hi ane ting ton ding katam lo ji uin katam bol po in hi chi jong hi ne khop set a hi in ane ma nem a hi e abanting le thi hedim khat chini tham khat ka tha in hi chi hin ichan ham khat na athum na ki be sa hi ja chi chini hi ka tha hi e banting jong le chi hi dry fruit che ong hi ka zaw sa hi e atui che na tinga bong noi hi ka om mina everyday ho ka om min te a cho ting le ka tun khina chu ting le a chu ka za hi e to hi kan grind de hi tai chi hi a hitai anang be se en atui jong hi dei bangin ahung po do thei po in nang biam ha di be se lo ham ti igin cha da hi le dai loading lo chila lo na nga banting le sun kit ji ding a hi in en lawa jong le inu ma hi jong le tha grind kit na ban le sun kit ji thei hi ke hin mon hi ka hat sa zem hin tin i bol chai ting le thai khona sun tha ding ban ting le inu ma le dispo kap ho hi han lang bel hi han lang pi hi song le koi thai hi in ken hi chi khona ka thaya fridge sa ka koi ding a hi tai hitia hi khona ka tuna ina hung khulai leng ho hello le in sung mi te ho to ta hi phan te ka ti pha pha na le ka don jiu hi e to hi ka inuwa ka tu pau khat hung khulai lengin ama to ka te pu adinga hi chi hi chini ne khoi ka ha pe a chuting le mo jong adu in ka te pu hin ban ting le ka tu pau hung khulai leng pa jong kon adu in chi ja chu mo jong ka pi tha ding a hi e mo to shake chu adon hon ding a hi te e banana se ka sim sa ti ba me ma ato alo ji tui nam ina hung kholai leng lung nem miss lung nem jong ka don sa in adu ke gin tv ve a hung chuting le ba boy jong adonen adu ke hane ating le ken jong to hi ka donin atui ma jinge ka du sele anaki bol ji vo atui he mot nei hon ki ho hi mot ka ho be se vintin alona zium lo pha da grinder ka cho ai ta he ka bol ji hi tai